5 secretos de los gatos que no quieren que sepas. Pero antes suscríbete y dale like ahora mismo, antes que pase el conejito. Número 1. Si tu gato duerme contigo es porque quiere protegerte de los demonios de tu habitación. Número 2. Los gatos duermen el 70% de su vida. Número 3. Si tu gato duerme contigo, si mira constantemente cualquier parte, es porque quiere cagar. Número 1. Si tu gato no come ratones, probablemente no es hombre, es mujer.